Tawona na mainda bambu. Tawona ni mwina runkuteka. Mukufufuza. Mukuyangana. Kuti kwadi thupi lanu. Mungalipange transform bwanji. Mungamapange yani. Kungopeza kamati. Kunyumba kwanu komweko. Kumapange exercise ngaramenewa. Wasalimbana nazo. Wasaruluka nyumba. Tawona ni nanga bwantasa. Nanga tawona limene zikuonekeramo ndikukuruka mashepi wasiyana mango shepi apple shepi ndi zina zotero. Taonani flexibility mmene kuonekera kunjanja kuoneka kwasiyana. Taonani kudzipinda nsana. Taonani mmene zililimu. Kodi inu ni ngati wa inu mungakwanitse zimenezi koma ndizosavuta kumangoonera pa TV ndi kumachita zimenezi. Taonani tsikana meneyu. Taonani kunyekhema kuoneka bwino shepi koma zimenezi sikuti zimangoyamba iyayi zimafunika effort koma taonani kumaonetsetsaru mwina runkuteka. Simukuona zimene ndikuona ine koma azibambo akuonetsetsa azimayi akhoza kupanga misi. Taonani mmene zikuonekeramu. Kodi inu koma rundi wantali munthuyu ali ndi shepi mbambande. Even Mr. Ronani, mauwa wathera, akulephera chonena, chifukwa choti akukomedwa, ngati nawonso apite, azikapanga exercise imeneyi. Taonani kudzasintha shepi. Taonani mmene zikuonekera, kuchita kudinda, koma kudinda kwandiwe yani, nanga kuti akudinda pelo. Taonani koma trouser limeneli, fashion ya bwanji imeneyi. Taonani lobeuka mbali koma kudzakankhira kuti anthu aonetsetse asamitse mastailo kudzanyamukira mwamba. Koma imeneyi akuti imeneyi ndi wilba style Taonani. Kodi mungakwanitse mungaweze mungachinthe pamenepa. Taonani mmene zikuonekeramu ziliko uchitikana kuti akupalasa njinga ali mwamba. Taonani akuti pamenepa akuongola khosi lake likhale loli.